Hefur þú lent í því að fá heimsókn, óvænta heimsókn á versta tíma? Þegar það kemur fyrir hjá mér, það var þetta sem gerist. Þar sem það nokkuð langur gangur frá útidyrunum hjá mér og inn í íbúð, þá gefst mér oft tóm til að afkasta ótrúlega miklu á stuttum tíma og þá nota ég þessa aðferð. Ef tímasetningin stenst, þá voru þetta útkoman. Það virkar svo áreynslu laust. En hafiði lent í því að fara sjálf óboðin í heimsókn? Og ykkur fagna við dyrnar með hálfgerðum skelfingarsvip og gestgjafinn stynur. Ó, elskan, en gaman að skyldi koma svona óvænt. Fyrirgefðu bara allt í drasli hérna. Alla jafna lítur þetta heimili út eins og þar búi ekki mannleg vera eða þá að því er ávallt bjarga fyrir hótt af einhverjum hjálparkokkum og borfið þessa. Ekki fyrsta skipti sem þú fær þessa móttökur. Og það er einhvern veginn kveikir upp í þér púkan og þú ferð í leikinn, fyndu 5 villur. Þú lítur í kringum og eftir vandlega ígrötun kemstu það því að værðavoðin sem venjulega liggur samabrotin yfir sófaarminn og hún liggur í svona hrúi í miðjum sófanum. Á gólfinu fram við sófan liggur blýantur. Á sófaborðinu opið krossgáttu blað og við hliðina á krossgáttu blaðinu hálfdrukkinn kaffibolli. Þó það ætti líf þitt að leysa, þá finnur þú ekki 5. villuna. Þú farið hins vegar vísbendingu þegar vinkona segir, ætlarðu aðeins að doka, ég ætla bara að skella á mig varalit. Ég vildi að ég þyrfti ekki að leysa stærri vandamál en það þegar óvænta gesti ber að garði á mínu heimili. Þetta rifjaðist upp fyrir mér þegar ég ætlaði að fara með blaðabunkan út í endurvinnslugám. Það var alltaf gámur hérna við heimilið en það var ítrekka kvikt í honum svo að hann var fjallegur. Nú nokkur spölur í næsta gám en ég get þó farið þangað gangandi. Því miður þá fer ég stundum fíluferð vegna að þessa gámurinn bara tróð fullur og þá fer að hlaðast svolítið upp í kringum hann. Það svona hotn á heimilin hjá mér sem vill hlaðast upp í. Það á versta stað. Það við stólinn minn í eldhúsinu. Það í þessum stól sem gestir mínir vilja gjarnan hlamma sig í þegar þeir koma svona óvænt í heimsókn. Þetta að sjálfstæðu nokkuð vandræðilegt. Ég gæti haft rúuna svona snyrtilega, en þá gerði ég ekki annað en að umstafla rusli á hverjum einasta degi. Af hverju þetta svona viðkvæmt fyrir mér? Jú, vegna þess að ég marg ítrekaði við afkvæmin í uppvöxtunum ekki safna rusli inni hjá þér.